Kita guys, kita mau nyobain jumbo fruity yang 1 liternya guys dari Momoyo. Kalahatin segar ya guys. Ini dalamnya ada semangka, orange trust kick jeruk yang kesel-kesel juju. Rasanya tu ada asam manis jadi satu. Sebetulnya buat gigi Ingilu. Mampus asam. Oke, sekarang kita coba milk teh yang matcha. Matcha kalau nggak salah. Toppingnya tuh Terus ada kacang boba, merang, nata de coco,